Cuti si ahcun chikkhat te thla ka van cam ta lai i a kan dawtu kan Pathian a hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Minung sinak in cun Bawipa na hmaika a dir ngam ding ka si lo. Bawipa tlinlonak sualnak palnak he khatmi a chambau tukmi na fa ka si. Sihmanhsehlaw Bawipa zeitik hmanh ah kan tlaunak hmun zong ah khan Bawipa nangmah nih na kan philh bal lo i kan tlaunak hmun ah khan Bawipa nangmah nih na kan hlam peng i Bawipa na kan hngah peng ca Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuzan chan zong ah hin Bawipa na fapa nih na dawtnak kha a thar in rel ṭhan in hika hmun ah a rami ka nu ka pa ka hawikom sinah na dawtnak a phuan ṭhan ding in kaa tim i Bawipa nangmah nih ka telpi law na bia kan chimmi hi Bawipa nangmah lei kar kan hlannak a thazang ṭha a si khawhnak kha nangmah thlu kan chuahpiak hram ko. Kan lakah Thiang Thlarau nangmah rak cawlcang law sunglawi tein chan kan hmanpi hram ko sawh tiah kan khamtu Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam pa Pathian. Amen. Cuti si ahcun Bible kan rel ding ah khan chikkhat te van kal ta usih law Bible kan rel dingmi cu Psalm number 23 chung kha si lai. Psalm number 23, verse 1 to 4 kan rel hna lai. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. Ramhring lakah a ka bawhter. Dinhmun tipawng ah a ka hruai. Thazang thar kha a ka pek i a rak ka kamh bantukin a hmaanmi lam ah a ka hruai. A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law, Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo, zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuti si ahcun vun kal thluahmah ko usih law. Voikhat cu maka atu ka van relmi chungah khan main deuh cu kan van kal te hna lai i voikhat cu worship retreat kan kal hna i maka lio ahcun worship retreat kan kal lio ah khan thlacamnak kan nei hna i mah thlacamnak kan nei lio ahcun a leng lei ah khin chikkhatte maka lio khan kan president nih kan hruai i maka lio cun leng ah khan chikkhatte kan van chuak hna i maka in ka hmuhmi cu mi pakhat philh lonak ding caah khan YouTube khi statue khi an sermi kha a um. Mah khan ka van rel i ka lung chuakmi cu a history hna zong ka tlawmpal khan an ṭial. I ka lung ah van chuakmi cu aw minung hi zeidah kan si hi kei te hna hi hei thi ning law mi hmai mi nih khan hlammi khi ka si hnga maw timi khi ka tuak. I ka hin ma bia zong hi ka hin praise and worship team sinah cun tlawmpal ka sharing ka tuah cang i kei hi hei thi ning law ka hin nan lak ah cawl cangmi ka si ve tikah hin ka hin keyboard he ka i tum tawn i zarhpini ah khin keyboard tum tu ka ṭhut tawnnak khan a bau hnga i ka khin choir ka ṭhut tawnnak khan ka bau hnga i mi nih khin aw te la cu a ngai um ngai ti khin an hei ka ti ve te hnga maw ti khi ka lung ah khan a chuak. Yeah, maybe zarkhat hrawng cu yeah, ka khual kan tlawn cio hna zong kha ah ni um lo cu ti khi kan ti cu mu. Nunnak ah a van liam ah khan cun maybe zarkhat zarhnih hrawng cu kan i hlam kho men ko. Asinain caan sau a rau la lo aho hmanh kha kan i phil dih te ko hna lai. Aho hmanh khi zungzal in aa thei peng ding kan um lo zia kha ka van fian ṭhan ti khan aw hi tluk caan tawite a nungmi kan si hi i fian kan fian ko bu hin a caan ah cun vawlei sinak ni zong nih a kan tei ve tawn i hi tluk caan tawite kan nun lio hin aa daw tuk ding lawng te pei kan si ko hi ti khi ka lungthin ah khan thar kha vun chuak ṭhan i ṭhim rian kan ṭuannak zong ah siseh khat le khat le aho paoh Pathian rian kan ṭuannak ah siseh family kong ah siseh aho hmanh hi chikkhat te cu minung sinak in i hmuh thiam lonak zong um ko ai khun aa daw ding lawng te pe kan si ko hi ti ka lungchung khan a van chuak i ma bia cu praise and worship team ka hawi sin zong khan ka hei share bal hna. I ka hin voikhat cu Jerusalem khua ah a rum takmi a fim takmi siangpahrang pakhat kha a rak um ti si. Amah nih a chimmi cu zeidah si ti si ahcun vawlei ah hin lawmhnak hi zeidah si, rumnak hi zeidah si, nuamnak hi zeidah si, kawl tuah ning ti kha aa timh ti si. Mah aa timh i a result a hmuhmi kha Baibal ah a kan cawnpiakmi ah kan hmuh. A timi cu a kawl i a tuaktan, a tuaktan, a tuah dih, a tuah dih, a donghnak ahcun a hmuhmi cu ah nunnak hi pakpalawng pei si ko hi, nunnak hi zeihmanh a si lo ti kha a phi chuah ko. I zeitindah ti si ti ahcun khoi khoika dah zu cu um, zu cu vun tong ve tuah ning, vawlei ah hin zeidah Ma cu zeidah ka care zeidah si zu cu vun tong ve tuah ning kan nun lio te an pei i lawm ding si ko cu ti khin ka van ti i zu cu ka van tong e ti nuamnak in khan ka van hmang e ti misur dum hna ka tampi ka nei hna te mah misur dum ah khan salnu salpa hna kha ka chia hna i anmah ning khan ka herhmi vialte khan tuah dih ko te ka ukmi ram chung in khan siangpahrang hna i an neimi sui le ngun kan ti lai cu rothil vialte zong ka chia dih zeihmanh ka phanmi um lo cu ahcun ka duh zat in nungak zong ka chia ti a ci nungak pakhat hmanh nei kho lo laka nungak duh zat vai chia cu mu a va ropui taktak khi cu pastor pa ni chok tang khi a ropui taktak ko khi a duhmi khi a tling dih Nuamnak kha nuamnak kha ka tep lomi kha zeihmanh um lo e ti. Ka tuahmi paohpaoh ah khan mi nih khan e a ṭha tuk ti khan an ka conglawmh fawn e ti. Kha chikkhat te hla kan van sak i hla solo pakhat kan van sak i kan van ṭum i ah a ṭha tuk an kan ti hman khan zeitluk in minung sinak kan i lawm mu. Bia pakhat kan chim i ah mah na chim cu ṭha tuk kan van ti ah khan zeitluk in dah minung sinak kan i lawm. Mi nih thangṭhat peng zei khin dah a va nuam hnga. Ka sining khi a ropui taktak ko e ti. Zeihmanh khi minung lei in kan chambaunak ka nei lo e ti. Ka rak ropui taktak ko e ti. Asinain a donghnak ahcun nunnak hi vawlei nunnak hi zeihmanh a rak si lo zia kha ka fiang e ti. A donghnak ah khua a ruah ṭhanmi cu zeitindah ti ri ti si ahcun mifim nih cun a ti tuaktan khawhnak kha an nei e ti. Mihrut nih cun thaizing zeidik a si lai ti kha zeihmanh a tuaktan thiam lo e ti. Asinatein cu zong cu kan i khat ṭhian ṭhiamṭhiam ko e ti. A donghnak ahcun kan kalnak ding kan donghnak ding kha aa khat ṭhan ṭhiamṭhiam ko e ti. Mifim pa zong kha a thi lai i mihrut pa zong kha a thi lai i keimah zong ka thi lai i kan kalnak ding cu kan i khat ṭhan ṭhiamṭhiam ko e ti. Zeihmanh lo lawngte kan si e ti. Vawlei sinak hi thil sin hin kan dawi lengmang si ah khan cun thlitu dawi menmen lawng kan si ko e ti. Thlitu cu ho nih dah phan bal mu? Kha ka khan thli vun hrang e kha ka thli kha dawi to si ti ti usi law zeihmanh kan lak kho ding um lai lo cu mu. Cu ve bantukin khan vawlei thil sining dawi lengmang hi e ti. Pakpalong menmen lawng si ko e ti. Ati ka hin minung kanmah kan pawngkam in kan tahchung si kan tahchun si cun vawlei sinak ah a duh a tlin khawh lo ning kha mu. Sianginn a kaimi nih ah mate hi cu ka dih ve hau ko. Okay, velo hrong in thok usih. Year 12 cu dih ve ko ning ma di in khan something something kan hei ti kan van di tak ah diploma tal diploma in ah bachelor tal bachelor tal in master master tal master and PhD ke duhnak ke ka cawn peng lai ti duhnak he a dih kho lo. Cu ve bantukin rianṭuannak zongah phaisa kawl tikah e ma tal hi ki income si ahcun kan ti ma ka tal hi ki income si ahcun kan kan tuak lengmang. Okay, ma cu kan phan okay ni khat ah zan tal ka ngah si ahcun kan ti zan cu kan hei ngah kan diriam ṭhan lo zan something something kai thlum zeitik hman kan diriamnak kha um lo. I a chim rimi cu zeitin ti si ti si ahcun mino hna mino hna zong kha nan duh paoh khan i nuam ko u vawlei ah hin nan nan nun nih a duhmi paoh kha tong ko seh a fawinak in nan duh ning paoh khan um ko u ti mah tluk khan zeihmanh khi vawlei nuamnak a si lo zia kha a chim sihmanhsehlaw a donghnak ah a chim ṭhanmi cu mah vialte nan tuahmi vialte cung khan Pathian nih bia an ceih te hna lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Nuamnak in khin cun kawl in kha vawlei nuamnak hi zeihmanh ka si lo a donghnak khan cun duhtlinnak hi um kho lo diriamnak hi um kho lo a donghnak ah khan cun Bawipa lawng lawng kha kan zeizong a si zia kha a donghnak ah hi siangpahrang pa nih hin a chimmi kan hmuh khawh. I a timi cu a donghnak ah a timi cu Pathian cu ṭih law a nawlbia cu zul hna zeicahtiah minung cu amah nawlbia hna tuah awk caah pei ser kan si ko cu kan tuahmi paoh ah bia a ceih dih te bia a ceih dih bia a ceih dih te lai a ti tiah a ti. Cucaah cun a chim duhnak zei dah si ti si ahcun zei thil hmanh ah hin hei kal ko hmanh usih law vawlei nuam vawlei thil sining ah hin cun diriamnak um kho lo hnangamnak um kho lo kan tuahmi paohpaoh tu kha Pathian hna kan tla maw ti khi a biapimi kha a donghnak ah a chim duhmi a si. I cu ve bantukin chan tampi ahcun kan Pathian khi kan phil lengmang tawn i mah siangpahrang pa nih khan vawlei sining kha vawlei sinak in nun le vawlei thil dawi lengmang a tlamtlin lonak zia hnangamnak um lo ning zia kha kan a van langhter. Asinatein amah siangpahrang pa kha cu vawlei sining kha zeidah a si tiin a kawlmi rengreng kha a si. Asinatein kannih vialte cu ka hin kan ngakchia tein cawnpiaktu ṭhaṭha kha kan rak ngei cang hna. A fawinak in cun ram ṭha kan um cang hei ti ko usih. Khi hnangam te khan Pathian bia ka theih khawhnak, Pathian a ṭhatnak ka tem khawhnak hmunhma ah khan kan um cang. Asinain zeitin a si ti si ahcun mah vialte kha okay Pathian a ṭhat cu kan thei ko. Pathian cu zeizong vialte kan serpiaktu a si, kan hna a kan ngamtu ti si kan thei ko natein khan chan zeimawzat ahcun Pathian kan philh ṭhan lengmang i a caan ahcun i bochan ding tlak hin kan i bochan tawn lo i amah ah i hngatchan tlak hin a caan ahcun kan i hngatchan tawn lo. Kali Bible kan chimmi khan kan relmi khan vun kal usih law Sam chungah timi cu Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si ti rel nuam tak ko lo mei. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si ka hermi vialte kha ka pek dih a ṭhat khawh ning cu a ṭha tuk cu maw Bible khi Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si timi Bible kan rel tikah hin a nuam ngaingai a rel khi a nuam ngai a thlum ngaingai. Asinain ummi cu mah Bible kha nangmah caah a si lo kho men. Keimah caah a si lo kho men. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si a ti tikah khin tuukhal cu aho zei ban zei bantuk dah a si i a veng a khalmi tu kha zeidah a si ti kha a thuk deuh kan van ruah si ahcun mah Bible nih a chimmi Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a ka vengtu a si ti khi na caah a si lo kho men ka caah a si lo kho men. Zei he dah a lawh ti si ahcun nungak asilole tlangval an kan theih loin kan hei uar ngaimi hna he khan aa lo. Kan hei uar ngai hna i ya Rose nih kan hei uar ngai hna i asinatein khan anmah nih aho a si hmanh khan an kan thei lo. A ka uar uar lo zong an thei lo. Kha keimah in ta in ta chun ko ning ka khin UPC ah khin nungak ka uar taktak mi ka um. Asinatein khin amah nih khin Ella nih a ka uar ti zong kha a thei lo. Ella a um le um lo hman kha a ka thei lo. Cu ve bantuk hin khan Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si a ti tikah hin zeidah taktak in a chim duh a chim duh hnawhchan a si. Mizapi kan caah hin Bawipa hi kan tuukhal ṭha a si taktak maw ti kha thuk deuh vun ruah to si ti khi ka duhnak a si. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si a ti tikah hin amah Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si timi bia kha kan amen khawh ding le kan lungtak ah kan ei khawhnak ding taktak ahcun mah hi kanmah hrimhrim kha Jesuh he khan a ummi kan si ta kha a hau. Jesuh he khan kan um lo si khan kan tuukhal ṭha kha a si kho lo. Zei he zeitin ka tahchunh lai ti si ahcun Bawipa cu tuukhal ṭha bantukin a ka vengtu a si ti tikah Tu cu a kom chung khan an um hna i a khaltu kha um i mah tu a leng ah a ummi kha cu zeitik hmanh ah khan tukhaltu a caah khan cun oh sorry tin ka chim lai keimah hi tukhaltu ka si i ka hin ka turun hna khan um i kamah ka turun pawl hna nih keimah hi cu zeitindah an ka ti lai ti cu oh kan tukhal ṭha a si an ka ti lai zei ruangah ka take care hna ka zohkhenh hna asinain tukom a leng ah ummi caah khan keimah zeihmanh ka si lo khi an tukhal ṭha ka si kho lo. Cu ve bantukin khin kanmah hrimhrim zong hi tukhal Bawipa cu ka tukhal ṭha a si kan ti tikah khin kanmah hrimhrim kha tukom chungah kan um i tu kha kan si ve kha a hau. Cu cu nih cun zeidah a langhter ti si ahcun Bawipa cu ka tukhal ṭha a si kan ti khawhnak ding caah cun kanmah kha Pathian pennak tangah khan kan um ta kha hau. Amah a pennak tangah kan um lo. A pennak tang pennak ti cu an kan cawnpiak lengmang bantukin pennak cu nawlngaihnak kha si ko. A kan uktu nawlngai kha si ko. Mah a kan hruaitu kan tukhal a kan hruai ning kan kal lo si khan cun Bawipa cu kan tukhal ṭha a si kho lai lo. Cucaah cun Bawipa cu ka tukhal ṭha a si kan ti tikah khin kanmah hrimhrim kha tu kan si a hau i a kawm chung khan kan um a hau. Cu lawnglawng in Bawipa hi ka tukhal ṭha a si ti hi diriam tein a lunglawm tein kan chim khawh ding a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu lo khan cun a kan thei lomi nungak uar he khan kan i khat ko lai cu. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih a ti. Hi bia vun rel tikah hin ka herhmi vialte a ka pek dih. Oh, ṭhat ding cu. Ka herhmi vialte a ka pek dih kan ti tikah kan rel kan mithlam ah a cuang ding cu motor ṭha ṭha mu, inn le lo ṭha ṭha, a phunphun khi vawlei lei in a herhmi vialte kha kan kan mithlam ah khan a cuang. Okay, cu te a herh lo ma? Ma cu te a herh hna lo ma kan herh hna lo ma herh tuk hme te herh tuk hme te asinain a chim duhnak cu zeidah si ka herhmi vialte kha a ka pek dih ti tikah khin a thuk deuh in kan von ruah si ah khan cun mah vialte a neitu Thiang Thlarau kha a chim duhnak a si. Thiang Thlarau neih ah khan cun zeizong vialte kha tlam a tling. Zeizong vialte kha tlam a tling. Zeizong vialte tlam a tlin ti tikah khin kan pemh rih lo si ah khan pemh lo bak kha si ve hoi chan ko. Kan hnulei ah pastor pa retreat kan kal lio pastor pa nih kan timi cu an mawh lo ti article ti ka rak ṭial i voikhat cu an mawh lo ti article ka rak ṭial i an mawh lo ti ka ṭialnak cu Thiang Thlarau a co a comi kha a co lomi nih cun a comi sinak kha aa fiang ve lo. Cun a comi nih khan a co lomi sinak khan mi cu Thiang Thlarau a si tiin chim awk le a ṭha fawn lo. Cucaah cun an mawh lo ti article ka rak ṭial e timi a chim hi ka lung ah a chuak ngai. Cucaah cun e kha ka van tlau sual sorry. Cucaah cun amah Thiang Thlarau hi kan um paohpaoh si ah khan cun neih lomi zong kha neih lomi cung zong khan hna a ngam. I kan hnulei ah ka rak chim bal cang ka rak phak ka i ka sining kha ka hin nubu nih thawngṭha chim an ka pek ve i ka cun tlawmpal ka chim bal cang. I nun hnangamnak ti khi khi a sunglawi tuk. Makhe taksa le in tuahpiak awk tuahpiak khawhmi kha si lo. Mah nih pem mah nih ton hnu lawng ei kan haw a ngang ka nun hna a ngam ti khi van theih khawh kha si. Mitin nun ngam a si ti kha le chim awk kha ṭha fawn lo. Cucaah cun ka chim duhnak cu zeidah si ti si ahcun amah Thiang Thlarau neih hnu cang kan cun sining te ah khan di a riam. Sining te khan hna a ngam ko. Nei lo bu zong ah khan neihmi te khan di a riam ko. Makha chim duhnak si. Ramhring lakah a ka bawhter i dinhmun tipawng ah a ka hruai. Maka ka van skip rih lai. Thazang thar kha a ka pek i a rak kam bantukin a hmanmi lam ah a ka hruai a ti. A caan ahcun harnak phunphun nih khan kan nun ah khin a tlung ve tawn i kan i ruah lomi thil pipi kha a van tlun tikah khan a caan ah khin zeihmanh ka huam ti lo nak hna khi kan lung chungah khan a van ra tawn. I maka khan a dawtmi fa hna cungah khan cun Pathian nih khan a kan thla taktak bal lo i tikhin kan Pathian hi kan i hlat tuk kan ti ko zong khan amah atu kom chungah a um cangmi na na kha cu kan va tlaunak zong khan Bawipa nih khan a kan kawl ṭhan tawn zeitindah a kan hlam ṭhan tawn a kan tlaih ṭhan tawn ti si khan cun a bia pakhat kan relmi tein khan maw thazaang kha a kan pek ṭhan tawn asilole minung pakhat khat in khin minung pakhat khat sin in khin kan sinah khan Pathian bia hna khi a kan a kan Pathian bia khi an kan hrawmh ṭhan tawn i mah in khan Pathian sin in khan tlau thai lo in khin kan dirhmun te khan kan rak kir ṭhan lengmang tawn. Cucaah cun thazang thar kha a ka pek i a rak kam bantukin a hmanmi lam ah a ka hruai timi cu tlau thai lo in amah nih a khalmi tu, tu kan si bantuk in khan khoika kan phaknak paoh khan a thlarau in a kan kilvennak kha kan van langhter ṭhan ka duhmi a si. A thuk bikmi muinak horkuang chung in kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. A thuk bikmi horkuang chung in kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi, na ṭhiangṭhun le na tanbo nih ka hna an ka ngamter ti. Ka hin ka hin ka pate um ko he ka van chim ta la maw? Kan i chuak ngaimi cu kan rian kha kan vun busy deuh pa in cun ka nau kha a dang a ṭuan keimah kha a dang rian kan ṭuan cu khan mui lak bak khan kan ṭuan ve ma ni kha ani kha a vun mui cang ti khan khi construction site ah cun min um ri lo cu mu an um tuk ri lo tikah khan ka khan amah te kha ṭuan ding a mui dih cang. Kha amah te tuzan lei ka lim ding kha phun kha si ve. Kha amah te kha tuan ding kha si cang i amah te khan um kha a ngamh ti lo tikah khan ka nu le kha phone a van chawnh hna cu khan ka pate le kha van ra ta o ti an khan an va kal i an khan zeihmanh cu an tuah piak lo cu mu ka khan hin ei um i mah in cun amah nih khan a tuah i mah in cun inn cu an van ṭin. Ka chim duhnak cu zeidah si ti si ahcun amah tein khin maka khan ṭuan ding kha a ngamh pah lo tikah khan ka nute le kha van auh hna. Ka nute le cu zeihmanh an tuah piak lo, ka pate le cu zeihmanh an tuah piak lo, an khin an dir sawk an pawngkam ah khan. Asinatein ka nau caah cun makhan hnangamnak a si. Anmah an um hnu in khan cun hnangam em em khan mah a muihnak te khan mei kha a ceu i a ṭuan cang ko. Cu ve bantuk in khan Thiang Thlarau ka sinah um Bawipa hi keimah a ka vengtu a si timi a pemhtu caah khan cun Bawipa hi ka tukhal ṭha a si, a ka vengtu a si ti a pemhtu hna caah khan cun zei bantuk harnak, zei bantuk lungretheihnak an ton zong khan minung an si ve tikah kan si ve tikah lungretheihnak cu um ko e. Sinatein a donghnak ah cun lungretheihnak in khan an tlu thai bal lo i Pathian sinah thazaang thar an la ṭhan zungzal. Bawipa nih a kan umpi ti a theitu hna caah khan cun a donghnak bik ah khan hla ka van philh sual ko seh, an tlu thai bal lo, an tla thai bal lo. A donghnak ah khan cun Pathian nih an chungah Thiang Thlarau a chiah ciami nana kha cu khoika hmun an phak zongah khan Bawipa nih a can za ti khan a au ṭhan tawn hna i atu kawm chung te ah khan an rak kir ṭhan tawn timi te kha tuzan chan ah vun chim ka duhmi a si i tuzan chan ah hin kannih vialte zong hi Bawipa turun lawng te kan si hna. Kan i lawm tuk lio khan Bawipa kan thangṭhat, kan harsat tuk lio ah Bawipa kan au. Bawipa mihin ah ka tuahpiak si ahcun kaa lawm tuk ko lai e, Bawipa mihin ah ka bawmh si ahcun kaa lawm tuk ko lai e. Mah cun cun promise kan pekmi kha hei tam ning khi asinatein khan zarkhat zarhnih a van um tikah kan mah ning kel ah kan tla ṭhan lengmang tawn. Tuak ah khin voi zeizat ko khi dah Bawipa khi biakam kan hei let hnga mu. Macun kan ti lai, macun kan ti lai kan ti natein khan a donghnak ah cun Bawipa khi a hlengtu khan kan cang ṭhan lengmang tawn. Asinatein mah a hlengtu kan si cuahmah ko lio bu zong ah khan Bawipa nih khan a kan phil bal lo i khoika hmun kan va phak zong, khoika hmun kan va tlau zong khan Bawipa a vel tangah khan a kan khumh ṭhan lengmang i Bawipa nih hnangamnak lawmnak kha a donghnak a kan hrawmh ṭhan zungzal ko timi zong kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Cucaah cun ka vun chim duhmi a point taktak cu zei a si ti cun ka vun nolh ṭhan si cun a tawinak in cun vawlei ah hin siangpahrang pipi hmanh nih khin vawlei thil ah cun hnangamnak kha an hmu kho lo, diriamnak kha an hmu kho lo. Sihmanhsehlaw tukhal pa, tukhal sinak dirhmun in khin a rak ṭhangmi David nih cun a timi cu Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si a ti. Mah a chim duhnak zei si ti amah nih khan tukhal sining kha a fian tikah khin Bawipa cu a ka take care, a ka zohkhentu si khi a zumh tuk cang tikah khin mizapi kan fian khawhnak ding caah khan Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha ka pek dih, ramhring lakah a ka bawhter, dinhmun ti pawngah a ka hruai tinak cu a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun tu hrawng hin kan hnu zarh zarh deuh hrawng khan si, kan hnu zarh solo ka sakmi ka mah hla kha ka lung ah khan a chuak peng i mah hla kha ka duh ngai i caah cun tuzan kha a donghnak hla ah khan worship team pawl zong ka vun kai pa ko u law mah hla hi sak ding khan request ka tuah hna i ma cu a donghnak kan van san hna lai i ma cu kan chan donghnak si te ko lai. Cucaah cun sawm kan duhmi hna cu zei van dir pa ko hna usih law zeitin zeitin kan si zong ah khan kan tlaunak hmun, kan sinak hmun khan lungdong lo tein khan Bawipa sinah khan kar hlang ṭhan usih law Bawipa sinah kir ṭhan usih. Bawipa nih a kan hlawt thai bal lo timi te kha tuzan caan ah thazaang la ṭi ṭhan ding kan sawm hna si. Bawipa nih kan zapi ca thlo kan chuahpiak hram ko seh.